Gogo Mamthembu ngu-Mr. Modi Maqabaza osebenzela i-initiative ebizwa uManyano Initiative ngenhlahla leyo yokubona umzi walapha ekhaya nekubonakala into yoba kudala ukule meko. Ndikwangolapha embodleni andizange ndiyazi mama into yokuba kweli khaya kunosizo olunje. Khawukundinike mama, uneminyaka emingaphi wazoba ngumhlali walapha embodleni? Mntanami kudala ndafika lapha, andisazi noba ndafika la. Kudala kwakusekhona okholasi. Okay, mhlawumbi ungakundibalele ngokoceba into yokuba ngeli xesha uhlala kolusizi ngubani uceba wokuqala owafika ekhona apha embodleni? Kwafika kwawumjida. Ya. Lopha ngaphesheya. Angisakwazi ukubalandelanisa. Balandelanisa noba ubalandelanisanga mama unganibalela nje. Umjida. Kube uNkululo. Kube uSoldati. Kube nguSoldati. Kube ulopha ngaphesheya. Khona lo khehle ndifuna umbize. Unocansi yamazi naye. Unocansi uzoba Wara ngoku. Wara ndiyakwazi mhlobam uyashukuma. Ndiyakwazi inkokhelo uyashukuma kodwa usizi olufana nolu lukaMamthembu apha embodleni ngeke sikwazi into yokuba siluvumele. Umama uselusizini kwaye ke mntaka Wara ndiyazibuza into yokuba ingaba uMr Nocansi endimaziyo uNkululo endimaziyo umjida endimaziyo abazange nabawubone lo mzi. Ulapha umbuzo wam apho khona usisi uNyameka Soldati owayenguceba naye anuwubonanga na umzi ohlupheka ngolu hlobo? Yintoni libangela into yoba nithule nivala umlomo ngesimo esinje? Apha sithetha ngale ndlu niyibona ingathi ibhetele xa nijongile, kodwa xa unokufika apha kuyo lusizi xa ungena ngaphakathi kumele singeke sikwazi nditsho even ukuthi ebantwini yindawo ebekumele into yoba ihlala abantu. Ithetha ukuthi thina zinkokheli sinoxanduva kakhulu, zinkokheli ze-ANC. Ndiyanicela mani khaniyeke nuvuma bawumbarhane Human Settlement eArfenzo yizana embodleni kwamama uMamthembu nizobona elisikizi mna ndilibonayo, especially indawo enabantwana njengalena naba bantwana abalapha ekhaya. Uthi kumama uMamthembu banintsi bakhona abanye. Bangaphi abantwana abalapha mama uMamthembu ohlala nabo? Abantwana engihlala nabo abalaba endlini nabo. Niba ngaphi ninonke apha ekhaya? Balani bantwana sibangaphi? Tatomkhulu ndim. Ya. Undoda uSiphesihle noLoyiso nalabantwana. Kusho ukuthi ningaphezu kweshumi? Singaphezulu 20 into. Niyi-20 into? Cha kodwa ngoku bethunana abantwana bami bajakakile bahlala ngokuhlala. Oh Yehova, masimcela uThixo mama sikuko kwethu into yokuba sithule sibukele. Ndiyazibuza nangoku mama into yoba awuncedakala kanjani uthi xa ujonga lembodleni izindlu ezilapha ubona abanye abantu banezindlu nditsho abantu ebebevele beku-government. Ndizibuza umbuzo into yokuba ilungelo eli kangube nalo na wena bakubone, kodwa ke impendulo ezawubuya nabo.